Jotono phung kaham, haino hai lamsogo ani kwtal vlog o. Kha khaio norok jotono kaham kwrwngno tongbaina, tei angbo kahamno, haiphano kongrai rok kisa manjak ta ang hinkhe. Hinkhe norok tinini vlog no chaya saknai tongdi paithak jora, hinkhe jara subscribe khaiya kwrwng hinkhe subscribe khaidi, tei like ridi, comment khaidi. O rail lama par wngwi se, oyang se dud naharwi phai tongo tabuk. Daily haikhe dud ma naharo ang. Chwraino bo kisa kisa chario, hinkhe angbo kisa chao. Toktwi rwi tongo, miya rumani, hinkhe tini taisa muthung kata, kaham khe bo muya kho. Hinkhe tamo kopi, bada kopi bwlai, amo chakhwi. Muthungwi tongo, wngkha de kotorma dekjak kwrwi, hinkhe kotorma se ma muthungo. Wngkha miya horni se hinkhe ba, miyani se hinkhe ba, mwswkno kisa wng tongkha ta. Tei yang khe bo dal bai wngkha koiphol. Mui masing bo thaya. Mwkhwtwng rwtwkmani bo mwkhwtwng bo nogo kwrwi kha do, hwnkhe mwkhwtwng bo buphango mui masing naima bo bwthai thaiya, mui masing bwthai kwrwi kha, phaisa rok se ma chao, hwnkhe tabuk khe bobar se barwi tongkho, hwnkhe gangla bo thaiya kho, tabuk se bobar bardrop, hwnkhe mui phwrai bo je kisa ma chamani tei this thailiya, hwnkhe tabuk ang tamo khaisa nogo to alu tongo, hwnkhe alu rwui rwkha, hwnkhe alu no tabuk ang mosdeng khai chanai, ma khe mani ma khe gangla thaini thaitham tongo, amo bo jeske phano khlai chasi tong. Tamo khai chana muchung. Rikha. Omo mosdeng nai. Ani chwrai bai kisa thwngmani chwraino kok phwrwngmani ang. Bo khe mobile o se chai phunuk twi rw naidi, mobile o bini bini naijago ha ha khe rw phunugwi tongo. Toktwi rwgwi tongo, ani papa ni bagwi toktwi rwkhe. Mama ni kwthwi mungsa kwrwi kha, omo lai. Kokoi bwswk khe berina na khojalaijak, lama go kisa bere gana bere jaya balokha. Nokoi. Ban twi sobai mani se balok ya kho twi phuran mani twi pungwi thangkha. Ang ko ni tamo khe mung longo jagani bagwi. Daito tini twi o twi phaio omo bagwi ban pungwi thangkha twi. Kuwai chwra swnamani boljak ya kotorma rok wngwi tongkha. Watwi season phaiya sak bolwi manglak. Omo khe ani mwkhwtwng gangla rok hamya wngwi tongkha. Muski rok bo rijak ya wngkha ba. Oroni jagani ha hinkhe hamya kisa phano muski rok haino rina nango. Khe Christmas para o hoho dodo wnglaijak. Oro hinkhe Hindu rok salai Christian rok se kwbang o para o. Wngkha Bikshobani bai Baptist tongo oro motha, duita motha tongo. Ko je current chwngnai, omo hwnkhe babuni simalwng. Nini pukur bo twi wngwi thangkha. Ban bo twi phuran mansi balok ya hose twi pungwi thangkha. Kongrai manjak. Amo kongrai bobo kongrai sori chaya. Chwngno bo Christmas ni invite rijak haphano chwng thangliya. Sori chaya hinwi. Beto khe kisa berai gana ta. Para borok kwrwi na tabuk church o thangbaijak mama wngnai. Tamni swng actually. Yang golai udui nangya samaya. Amsukni se muchung tong siko. Yang khe bo chini lama. Hwnkhe montri lama kwtal rimani chwngno actually lama. Tabuk khe 2ta baji tongo. Omo se tabuk bachaui se twi kutung khaima tongo. Hwnkhe kongrai manjago se ang batima chai rikha hwnkhe ba ani mane allergy bo tongo hwnkhe sinus bo tongo. Oro batima chai rikha hwnkhe ba tabuk totra saui se muktwi thangliya hwnkhe tabuk bachaui twi muthungwi tongo. Tejpata riwi muthungkha.